Naka, na yacaqu ga o Sitiveni Naciriawa, turaga ni Vutualalai, Baravi mai Nadroga. Sa vakacegu noqu cakacaka na 2019, niu sa yabaki 55. Kau a levu tu na veitalanoa se cava me caka. Au mai nanuma meu lesulesu ga ena qele, dua na ka au a tekivu yani kina. Ka sega ni rawa niu na biuta tu, sa matau tu ga vei au na vakataki qele mai noqu gone. Me yacova mai sa lai vuli torocake. Lai rawa sara cakacaka, au sa mani lai cakacaka tu vakabalavu. Lai yacova mai na kena gauna au sa lesu tale mai na koro. Tarogi tiko se cava na ka rawa ni cakava. Qai nanuma meu sa lesu ga vua na qele. E kora bula ni teitei. Sa oti mai oqo e rua na yabaki vakacaca na noqu kauta tiko na tavioka. Volitaki tavioka tiko na otela, dua ga na otela tiko ga noqu yasa ni koro. Na Viti Resort. Cakava na kena kontaraki. Sa keu mani soli, au volitaki tavioka tiko na veimacawa. Na 100 kg, 200 na kg. Ka sa vaka me tudei kina na bisinisi qo. Au sega tale ni qai vinakata meu vakasuka kina. Sa dau sa vukevuke au tale ga vakalevu ena vuku ni cakacaka ni bisinisi. Na kena dau lavaki na nomu rawa ka me lako vei iratou na firika, me ratou kila, vei iratou na rawata. Sa mani cakava ya na yabaki ni liu. 14,000, cakava na yabaki sa oti ya, via 20,000. Au saga tiko na yabaki qo me 30,000. Qo na levu ni ka au sa rawata ena vuku ni tei tavioka kei na volivolitaki. Baleta na tavioka lako tu ga veimacawa. Sa lako tu ga veimacawa. Qo raica ni vaka e tu, e cegu tale ga na yaloda. Ni dua na macawa, dua na macawa na volitaka vakarua. Vaka ni lako na siga Tusiti, qai lako tale dua na Vakarauwai. Kena ibalebale kevaka e 200 na kilo, e rau na rawata tiko na 600 na dola. Levu na gauna sivi 800 na dola. E, me dua na macawa. Kena ibalebale loma ni dua na vula, 2,000 vakacaca na rau na rawata. Kena se sega ni lavo lailai. E lavo vinaka toka sara ni tauri keda tiko vakabalavu. E sa qai vo me da qai vakalevutaka tale. Qo se volitaki tavioka tiko ga. Au sa qai sagata tiko. Kevaka e dua na ka me rawa ni vukei au me vakatotolotaka na bisinisi. Au sa qai raica qo na, dua na ka na gadrevi tiko vakalevu na katavila. Na vakayagataki bulumakau se rauta na gauna ya. E taura tale ga na gauna balavu, vaka na bulumakau, ko vinakata mo samaka dua na vanua, o sa, o cau, o saga mo vakalogaloga vinakataka, na veitauri tiko tolu na macawa, na macawa. Ia, da sega ni kila na draki. Vaka na ka na ka dau vakatubura rawa. E kauta mai na misini, e rawa ni cakava ga na nomu gone dua na siga. Ko na nomu cukia, nomu vakasavasavataka, o cukia tale, o lainitaka, lomani tiko dua na siga, rau cakava kina ni sa tu na misini. Koya na ka gadrevi kina me dua na misini e rawa ni vukei au ena noqu saga me totolo sara na rotation ni kena toso na teitei. Qo noqu cakava tiko e va na plot. Me baleta dua na plot me rawa ni taura tiko tolu na vula. Ka rawa ni plot me wili tu kina kena vula. Ia au qai vakasamataka tiko ni dodonu me vo tale tiko dua tale na plot me lima, me rawa ni overlap tiko. Ni se lai cava na va na, ratou na va na plot qo, vo tale tiko e dua me rawa ni vukei au na kena toso tale tiko na loma ni dua tale na yabaki tarava. Koya e totoka kina me tiko tale ga na misini me rawa ni vukei keda. Sega wale ga ni qo, so tale na ka na qai laurai, kakua ni tavioka wale ga, me diversify, ke rawa ni lako tu mai kina so tale na vaka na tameleni, ko na ka e short term ga na loma ni tolu na vula. E rawa ni vakalevutaka sara na noda revenue, ka na levu ni lavo sa rawa tiko qo. A beka na ivakamacala au rawa ni kaya. E vinaka kina meda lesu ga vua na qele. E baleta e sega ni dua na ka o sauma, e tiko ga na nomu qele, o cakacakataki ga vakavinaka. Vakamacala, vakarorogo ga vei ira na agriculture, ka ra vakadewataka vei keda. Sa da tiko tale ga na smart farming nikua. Levu na gauna sega ni qai rawa ni vakayagataki tiko na isele. O na vakayagataka sara tiko ga na katavila me vakasavasavataka. Se insure, na cava soti ni vukei keda me vakarawarawataka. Ia au sa vakadeitaka, au sa vakadinadinataka na ke katolu na yabaki sa lako tiko qo. Sa levu tale ga vei ira sa ra qai rogoca, sa ra qai mai dau lako tiko mai, ra mai qai, e volitaki tale ga noqu tavioka. Dou qai taroga lesu, na cava ni a cakava tiko loma ni kece qo? Au sa lesu mai na cakacaka, sa mai dua na koro, sa qai via cakacakataki au. Cava niu rawa koya tu kina? Au lako mai na otela, dua na contract, au sa mani vakania sara tiko na otela qo. Ia, sa dau tu ga na noda loloma, da veivuke tiko ga vakaitaukei. Ni ra vinakata ra gagadre, dau solia vei ira so na gauna, ra kauta mai nodra tavioka, au volia, dau solia vei ira na kena ilavo. Sa toso tiko, sa da veivuke tiko kina. Ko beka au kila ni talanoa lekaleka ni ka au saga tiko, sa vakavinavinaka vakalevu sara. Nikua lako sara ni mataqu ni sa rawa na ka au gadreva. Kena ibalebale sa rogo tiko na masu, baleta dua na ka dina sa caka tiko qo, sa rawa ni vuavuai. Ka na yaga sara me na qai veivuke vakalevu ena loma ni veigauna sa tu e matada. Vinaka vakalevu.